Judy Austin is missing in action. Akpakpu Enugu bag of rice. We dey say is nowhere to be found. Akpakpu Enugu bag of rice na-amịgharị, na-ezogharị. Una see life. Una see as life be. Una see the life wey this woman dey put herself. Una don see am. Leave somebody husband alone. Mba. Bikwa na Enugu, stay for Enugu. Mba. Bakwa n'ụlọ. Mba. Zukwa n'ike. Mba. What do you want? Na-epiogharị, na-amịgharị. Is that what you want for yourself? Ipiogharị. My people, my people. Na this one dey call Bosha. As we dey talk so, Yo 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 is so angry. E dey vex for Akpakpe Enugu bag of rice. E say this woman no dey hear word. This woman no dey hear word. Give me peace. No. Oga, e no go give you peace o. Na the firewood wey ant dey wey you carry enter your house be that o. Akpakpe Enugu bag of rice give you peace. You are a joker. My people, my people. Una welcome back o to Ada Universe. I greet and salute all of una according to una time and according to where you for dey watch me right now. We don hear the latest and ogbonge news this evening. The matter just dey burst out as me and una dey talk so. Yo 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 is not happy at all with Akpakpe Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel. The daughter of Jezebel keep on bringing one trouble and another. When I say bag of trouble, she's bag of trouble. Hey, whoa, my people. I beg, if you never subscribe, quickly, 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 quickly subscribe. If you just dey see me for the first time or you dey come across my video for the first time, you never subscribe, press that button wey e say subscribe. If na for Facebook, press the button wey e say follow. Make una dey follow me. Show me love, show me love, show me love. Dey leave your comment for the comment section. Always dey share my video, guys. Dey share my video always. Woto woto. My people, make una dey like my video too. Very, very important. Hey, hey! I don hear another one today. Really? Akpakpe Enugu bag of rice is in Lagos. Yo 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 don finally burst. Yo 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 don finally find out where Akpakpe Enugu bag of rice dey for Lagos. Akpakpe Enugu bag of rice dey for hotel for Ajayi for Lagos. After Yo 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 warn am, don come to Lagos. Give our beautiful Queen May chance. Nyekwa nwaanyị a chance. I don't want two of you to be in the same place. She make it obvious that she doesn't want you. She told you to your face that she doesn't want you. And I'm trying to beg her. Why are you spoiling things for me? My people, my people. Yo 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 don finally catch Akpakpe Enugu bag of rice for hotel. Yes, so e don catch am for hotel for Ajayi. The apartment wey dem say for Ajah, sorry, for Ajah. The apartment wey dem talk say make she no pay for, she don go pay put. As dem say, according to the information o, dem say the apartment go be ready next month. It's under renovation. E never ready. So because the apartment never ready, Akpakpe Enugu bag of rice now went to hotel nearby to pay. Na there come dey piogharị, dey waka up and down. Why Yo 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 don first warn am before not to come to Lagos? Don't come to Lagos. Give Lagos. Na only Lagos be the state wey dey for Nigeria. Abuja no dey there for you to go to Abuja. Port Harcourt no dey there if you are tired of Enugu. Eh? Go Ibadan, go stay. Go Warri, go stay. Find somewhere Asaba, go and stay. Go somewhere. Must it be Lagos? Why e go be say na where May get house, na there you wan stay? Una see why Yo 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 cry out say, "May have never stressed me like this. May have never give me this kind of headache." Anything wey I tell May, e dey respect and e go do am. And he has been working for us as husband and wife since I married her. I've never have any problem with our beautiful Queen May. Na so this woman confess am. He say May na woman wey go put water for her mouth. If he come back, the water go still remain for her mouth, e no go swallow am. If May tell you say yes, yes is yes. If May say no, no is no. Say the woman no dey lie and she no dey do like this. That she, since wey he married May, May have never insulted him or do anything to him or lie to him. That May is very, very straightforward woman being. If na May tell her say don come to Lagos to carry house, he say May will not come. But he has been telling Akpakpe Enugu bag of rice, don come to Lagos to carry house. She no dey hear. She keep on coming to Lagos to carry house. Why must you live where May live? Why do you want to be around May? The information wey we dey hear, they say he lose the house for Enugu o. I no believe say this girl lose house o. They say this girl lose house for Enugu, that she's squatting from one friend to another. That's why she said she want to move to Lagos. Even the money sef, he not even get to pay. So how she come take get money to pay for this one? Hey, hey, hey! Ipio garri. I know say there's enough sugar daddy for Nigeria. We know that one. Now, guys, get wetin I wan tell una. I know this woman very well. This daughter of Jezebel, I know am. This girl fit not lose house, she dey lie. She fit dey lie. Because she don live for that house for plenty years now. She don live there for so many years. She fit dey lie say she lose her house. So that make she for take the excuse move to Lagos. And all of una dey fall for this trap say, oh, Akpakpe Enugu bag of rice don lose her house. She dey squat from one friend to another. Guys, why this girl dey fool una? Her friends don tired for her. Her friends even dey hide for her. I don't buy it. That's what her friends are saying, but I don't buy it. This woman cannot catch me. You can't use my head anymore. Akpakpe Enugu bag of rice not lose any house for Ajayi, sorry, for Enugu. That apartment is still there. Akpakpe Enugu bag of rice is still living in that house. Akpakpe Enugu bag of rice did not lose any house. Akpakpe Enugu bag of rice don dey move from one friend to another. Say her friends dey hide for am. I no believe am o. I no say they no talk am. That's what they said, but I don't believe it. I believe that house is still there. He's just saying that he lose the house so that he will get excuse to move down to Lagos for where our beautiful Queen May dey. That is what I'm trying to make you guys understand. Okay? So saying lose house, lie. Una see am? Now, let's talk about the money. Yo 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 is very angry now. Say he catch am for hotel room. Say he lodge there. He tell am he no pay. He go pay. This is the third or fourth time now. So make una take know say this woman is very, very desperate to be around there. And una know wetin dey for mansion. Mansion, why you don build am, you don build am, they cannot move it. They can't move it. So she want to be around that house. This is the time for our beautiful Queen May to be very careful. She's doing everything impossible, everything possible to be around that house. She just want to be in that house and that's it. Final. That is the truth. She wan dey for that house and that's it. Nobody, no man wan stop am. She want to be close there. He want her eye to see. Now, one of her friends talk say, Akpakpe Enugu bag of rice dey for a friend house for Lagos. Una see how this woman dey deceive everybody. She comot the attention. This girl is working with her family. Her brother came out and said, this woman dey for a friend house for Lagos. Whereas it's lie. She no dey for her bestie house for Lagos. She dey for hotel for Lagos. Hey! Wahala be like woman wey wan be second wife. You want to become second wife by fire, by force. For what reason? Why do you want to be a second wife by fire, by force? Are you not good enough for one man? Must you marry Yo Yo Yo? Or must you be in Lagos? Where if they for write am say Akpakpe Enugu bag of rice must live in Lagos? Why do you want to live in Lagos by fire? Is it because of me? Or you want to come and find endorsement? Hey, maybe one native doctor don tell am say if you go to Lagos, they will give you endorsement. It's possible. You will meet important people. You will meet people that belong. Hey! Coca-Cola! Coca-Cola! My people, my people, make una come hear the one wey I dey hear o. E don burst again. E don burst within Akpakpa Enugu bag of rice with Yo. Yo, Yo, Yo and Akpakpa Enugu bag of rice is fighting on their anniversary. They are fighting of 1 year anniversary. Gbas gbos, woto woto you find, woto woto you get. There is no peace for the wickedness. You will not know peace. There is no peace for wickedness. See your life. Anniversary wey you supposed to enjoy with your so-called strange husband. No. What you people are giving us is gbas gbos, gbos gbas. Una dey give una self woto woto. Yo is not happy that you moved down to Lagos. I told you not to come to Lagos. I asked you to remain in Enugu, but you will not listen. You want to put stubborn. You want to get close to me. Why are you spoiling things for me? My children are angry. My daughter is angry. They don't want to see you around. You keep on coming around. Leave me alone. Stay clear. I will come to you when I'm ready. Mba. Simple instruction. No. They will not take. This woman did not come to be second wife o. This woman came to be the only and first and second and third. So, yeah. She want to come and claim. The other day she was fighting for property. Which property are you giving my son? Which property are you giving my son? May is our problem. May have taken everything. Everything is May. Everything is May and children. Which are you giving my son? Is that why you koru the pikin put for his head? Say na him born am. You leave the rightful papa. You carry am put am for his head. Say na him get am. Make one DNA mba. Do DNA test for us to know say na him papa. No. Why online in-laws have already done their own DNA? They bring the face, the body, the head, the mouth, the cheese, the mouth, the nose, everything, eyes, Mr. Bassey. Still yet, you see they put and say, now, Yo, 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 now I get am for you. This girl, take time, o. Take time, o. Akpakpa Enugu bag of rice, go back to Enugu. Enugu bag of garri, go back to Enugu. Don't come and spoil things in Lagos. We don't want you in Lagos. Go back. You are upgrading you. You upgrade from Umuoji town to Onitsha. When you follow Mr. Bassey. Now, from Onitsha, now you are now upgraded to Enugu. You are moving too fast. As you upgraded to Enugu, what you supposed to do? You're supposed to move from Enugu to Asaba in Delta State. Nwayo, nwayo. You dey learn how to waka. So when you move to Asaba, then you take some time, maybe 3, 5, 6, or 10 years. Then before you now go to Lagos, from Lagos you now move to Abuja. From Abuja, maybe you consider dey get visa, dey go Dubai, Ghana, and Cameroon. My people, my people, this guy is moving too fast o. From Enugu fiam to Lagos. Go to Asaba first and relax. If you want to change environment, if you don't want to live in Enugu again, maybe everybody don know you with Yo, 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 and Yo, Yo don finally comot, and you want to change environment, you want to change where you are living, then go back to Asaba. Asaba is not very far from your mama and your papa there. Una attack the amosu together there, around that area. What are you going to Lagos? You go to Lagos, that one is not the problem. You want to live where May live. You said you contribute 80% of the house. We are still waiting for you to build another one in your village. You not build. Build another one for Abuja, no. Build another one for Enugu, no. Okay, build for Asaba, no. You no dey see Nollywood, your mate, your people, your celebrity them, as you call yourself. The Nollywood actress. The babes that know how far. You no dey see them. Onye ara. Don't go back to Enugu. My people, na anniversary dem dey do o. Na woto woto dem dey give themselves. Make I leave una for here. I'll surely get back to you people. I'll see you in my next video. Thank you guys and God bless you. One love. Bye guys.